Kousinan sodopon miampai doho Martin Nukim, kabar Dusun mantad Kota Kinabalu, tadau ko-3 koturud tulan ko-9, 2022. Perintah Longkod miad Kementerian Suang Pogun pinapasagad kopobian kiginumu 2 riong ringgit montok monginsonong dot kosusukupan id oinsanan dot apat depot penahanan koupisan imigresen id Sabah. Tikid depot karamit kopobian 500 no ribu ringgit. Minoboros i bayan potunud koupisan imigresen Malaysia, Datuk Seri Khairul Zaimi Daud, dot kopobian dilo insan-insan dot monguhup monoguang kobolingkaangan kososokon do tahanan. Pihak kementerian sebenarnya telah pun meluluskan pembaikan segera untuk keempat-empat depo tahanan ini, di mana jumlah awal sebanyak 500,000 untuk setiap satu depo akan diberikan dan proses perolehannya telah pun dilaksanakan. Datuk Khairul Zaimi Daud rinumad magaganud kabar id Sandakan. Koinsanai nopo nga kiharo'd 15,166 tulun songkosuaian id tahanan depot id pointongkop pogun, miampai'd 7,200 nopo nga hiti id depot tahanan Sabah. Damot ilo soginumu'd 750 modikot ingga kasagaan pati id Sabah pinaatod dot muli id pogun dot nantadon maya'd program popoulid mogigion Filipina i papanahon dot koupisan Imigresen Malaysia, JIM, pogun Sabah. Koinsanai tahanan dilo kiumur dot 1 gisom dot 88 toun mantad apat depot tahanan id pogun iti kapaampai'd Kota Kinabalu, Sandakan om Tawau. I bayan potunud JIM, Datuk Seri Khairul Zaimi Daud minoboros dot program popouli dilo notingkod dot 2 toun mantad nod pandemik COVID-19. Pengusiran warga negara asing daripada negeri Sabah ini dilaksanakan melalui tiga cara, iaitu yang pertama melalui jalan laut bagi warga negara Filipina dan warga negara Indonesia, melalui perjalanan udara bagi warga negara daripada Vietnam, Thailand dan juga negara-negara lain. Rinuba isio'd magaganu kabar dit kopongohit program popoulid pati dilo id dodobiton kapal Sandakan. Montok timpu toun 2022, JIM Sabah pinopoguli soginumu'd 1,519 pati mogisusuai pogun nantadon id pointongkop Sabah nokotimpuun dit ko-1 tulan ko-1 2022 gisom dit ko-29 tulan ko-8 2022 om nakaanu pinapapanao'd 67 program kopogulian modidikot. Pinapapanau perintah dot mogisusuai o tinggisaman montok manantud ponikidan sada kasasari'd kabagal. Minoboros i kumoduo'd bayan potunud dot ponguludan kotinanan Koburuon Ponginsadaan Malaysia, LKIM, Khairul Nisak Omar, dot iti kaampai no papasagad kopogonuan kagu do kru mantad labus dot kumaraja id sektor ponginsadaan. Saya difahamkan daripada kru-kru ni, kru-kru asing pun mereka telah benarkan untuk kita mengambil supaya kita punya dalam waktu yang terdekat ni, kita punya bekalan sentiasa ada lah. Maknanya kita nak mengurangkan juga import lah. Jadi kita, kerajaan, sebagai satu langkah dia membenarkan kita menggunakan kru-kru asing. Noboros disio iti kumaa'd magaganu'd kabar di kopongo'd minampai id kaantakan makan totuong kopihondot mitingan tagayo'd koisaan monginginsada'd pogun Sabah pangasah id Kota Kinabalu. Ka disio mogisusuai laang papanahon nogi montok monoguang kokurian ponikidan sada ontok timpu'd mogompus, kaampai no poposodia'd kosukupan popokodou'd sada ngai dit aanu om pobolion miampai'd gatang apatut id timpu'd mogompus. Khairul Nisak minoboros dot iti nopo nga sambagian tinggisaman LKIM montok papaadang gatang sada om insan-insan dot kaanu'd papagaan timbagat mogigion. Naamot dilo i ponorikohon pangasah Datuk Haji Doktor Arsit Sedi minoboros dot agayo kosiwatan pomorunan ponginsadaan id Sabah tu agayo koiyonon kowoigan pogun diti. Mantad dilo ka disio norikot no timpu'd pangasah mumbal mogoit papaapu labus do papaapu id sektor ponginsadaan id pogun diti. Kita minta kelulusan dari Mesyuarat Agung. Bila Mesyuarat Agung telah pun diluluskan, baru kita akan angkat jadikan satu pelaburan yang dinamik dan sebagainya. Sandakan iso mantad watas dit poinsuang id zon otingalig kosilahan Sabah, S-Zone, id Eastern Sabah Security Command, ESSCOM. Watas iti kotilombus nokoburu om olumaag id siriba'd panamangan dot ESSCOM tu kotingaligan om kasasanangan nopo nga kopogoit dot waya kumaa'd kaparagatan dot tikid tadau'd mogigion Sandakan. Tonu do iti truputan kumoinduo'd ESSCOM kokuasaan dit kitonggungan manantu'd kotingaligan dit nookunan dot mogigion Sandakan. Kaanu yahai masi miampai'd otoronong mantad kinapaharaan dot ESSCOM om nogi kinapakarajaan dot tinimungan kotingaligan kaampai no Polis Diraja Malaysia, PDRM, Tinimungan Susumangod Malaysia, ATM, om Agensi Manguasa Maritim Malaysia, APMM. Mogigion kampung moninyaga toi tutumombului au yolo insan owoguan dit karalano kotingoligan papanahon dot ESSCOM. Montok diolo po nogi, ESSCOM iso kaandasan tu au insan oudipanan papanau tonggungan di pinatahak. Bagi Pakcik dan juga ada kemungkinan seluruh rakyat Sabah memang berbangga sekali dengan adanya tertubuh ESSCOM ini. Disebabkan keadaan-keadaan negeri Sabah, terutama sekali di perairan persempadanan kita dengan negara-negara lain, dia di dalam keadaan baik negeri Sabah ini. Ada jugalah sedikit-sedikit anasir-anasir yang macam mau mencuba, tapi setakat ini tidak berkemampuan. Oleh kerana kita punya ESSCOM begitu hebat. ESSCOM ni ialah satu yang terbaik lah untuk kawasan Sandakan ni, sebab dalam perairan pun terjaga, maritim semua. Ada lagi kawasan bandar ni selalu dorang buat rondaan. Jadi keselamatan untuk penduduk di Sandakan ni terjaga. Jadi bila saya berjalan di kawasan bandar ni pun, di Sandakan ni semua ada terkawal lah. Keselamatan sekarang terjamin lah, aman juga. Beginilah, macam ginilah suasana sekarang begini. Dari pagi sampai ke malam, esok-esok dan seterusnya lah. Aman jugalah di Sandakan ni. Tiada juga yang apa yang berlaku macam ancaman yang tak bagus ke datang kan dari luar. Setakat saya tahu ni, keadaan kami dalam pasar ni lah selamat, alhamdulillah. Dari segi perniagaan, bisnes macam biasalah, berjalan dengan lancar. Rutin harian memang seperti biasa. Syukur alhamdulillah, aman. Setakat ini yang saya rasa dari kampung ke kampung memang selamatlah. Sebab macam setiap minggu, setiap hari begitu ada saja pihak keselamatan meraun kita punya kawasan maupun sungai-sungai, macam kita pergi laut begitu, yang ada kan kawasan-kawasan nelayan, sampai juga pihak keselamatan di sana. Memang selamatlah kita rasa. Memang terjaminlah. I'm Sira. I'm 24 years old and I'm from the Netherlands. I feel very safe in Sabah. Yeah, I've not felt unsafe yet. Yeah, I love spending time here and, yeah, I feel like it's an amazing region to be for a tourist. I've not had any issues and, yeah, if I see police, I feel safe, and if I don't see police, I feel safe too. So we have, like, 3 weeks here and I feel very safe here. So that's a good thing. Komander ESSCOM DCP Hamzah Ahmad ontok di tinurubung pogulu diti pinopointalang dot kosodiaan do ESSCOM kasasari'd osikap om poinggulu-gulu monoguang nunu nopo'd koongoyo montok dot mogigion. Hubungan di antara ESSCOM dengan masyarakat setempat sangat-sangat baik. Sangat-sangat baik. Bak kata pepatah, ESSCOM itu bersama-sama dengan masyarakat dan masyarakat bersama-sama dengan ESSCOM. Jadi, tindakan-tindakan awal kita ataupun kita telah menjalankan tindakan satu langkah ke hadapan untuk penjagaan lah. Jadi, ini kita sampaikan mesej kepada pihak-pihak yang lain lah, bahawa kita mengambil, bukan pandang ringan dengan isu-isu keselamatan. Kotingaligan pogun au milo'd pokoro-koroon. Montok papanau tonggungan, tinimungan kotingaligan kaampai no ESSCOM tumilombus do minggisom manantu'd kataranangan om ningkokoton pogun kasasari'd atamangan om ogompi. Kotinanan Kotundunan Islam Malaysia, PERKIM, om Kotinanan Islam Pointongkop Sabah, USIA, tumilombus popogoris pisokodungan montok manahak surupud kiwaya kumaa'd mogigion id pogun iti. Minoboros i monunurat tagayo'd Perkim, Tan Sri Doktor Muhammad Yusuf Nur, do kasasari ot Perkim monokodung tinggisaman dot usia di baino buruanan di Datuk Sapawi Ahmad om lumansan dot pisokodungan dilo kanu'd manahak kosimbanon wagu id saalom popotilombus do tungkus om kaparagatan dakwah. Inilah asas penubuhan Perkim dan USIA yang digagaskan oleh almarhum Tunku Abdul Rahman dan disokong kuat oleh almarhum Tun Mustapha untuk berkhidmat bukan saja untuk orang Islam, tapi untuk semua penduduk tanpa mengira agama. Noboros disio iti kumaa'd magaganu kabar dit kopongo'd minoi tombului'd kapantangan kumaa di molohingon usia Datuk Sapawi Ahmad id Longkod Tupis USIA Kota Kinabalu. Kotombuluyan dilo kihontolon popolombus atag monginuagu'd pisokodungan Perkim USIA di nakapanau solinaid diti. Damot ilo i molohingon tagayo'd USIA Datuk Sapawi Ahmad lumansan dot pomusarahan om atag dit pilangan id pilitan koduo-duo bogian kaanu'd manantu'd USIA kotilombus koburu. Dan sudah semestinya hubungan yang akrab antara Perkim yang sudah pun punya tinta sejarah sebelum ini akan dapat dirapatkan lagi dan memberikan banyak idea pada kita supaya hubungan ini akan terus diterjemahkan di dalam gelanggang dakwah kita. Ingkaa no kabar id Dusun do sodopon baino.